dikin fermûne ser stage. محمود انواز صلوات دبنيرم هرساب لابو آل واصحاب ولجناني نبي صلوات دبنيرم هرساب لابو آل واصحاب لجناني نبي. Kane Muhammed Mustafa ya Kane Şefii per vefa Kane Muhammed Mustafa Kane gelo şaheleti Kan bejna vek şüpheli Meskendin evrevda şerif Kane Muhammed Mustafa محمد صاحب الإحسان والكرم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كل. محمد رسول. Li Kurdistana Başûr im, li Silêmanê. Dîse em li Mewlûdkî Pêxember in. Ji çar aliyê Kurdistanê hatinin, ji Îranê, ji Kurdistana Îranê, ji Kurdistana a wek me got Bakur, ji Tirkiyê em hatinin. Milet salon tije ye. Veya jî di nîşandan ku hezkirina Kurda li ser pêxemberê me ye, li ser Îslamê ye, dilê wan bi ser pêxemberê me ve ye. Em van mevlûda belkî jî ê temelê wê avêt ev evîndarê pêxember li Amedê vay 15 sal çêdikin. Pişt ra li Kurdistana Başûr jî dest bi vî îşî hat kirin. Em hatin Zaxo jî, em hatin Duhokê jî, îro jî em Silêmaniyê ne. Em derin Silêmanî jî miletê wê hez ji pêxemberê me dikin. Yanî suneta pêxemberê me dajon. Yanî pêxemberê me dibin xwedî. Yanî veya jî bi me di nîşandan ki me di fehm kirin kî Kurd baxlî dînê xwe ne, baxlî pêxemberê xwe ne. Yanî bi sala jî bi vî hawî bûne. Îro li Kurdistanê ser Kurdistanê mücadelê çêbûne genelde ji bo İslamê hatî mücadele kirin. Son dönemê belkî hinek însan derketin li ser navê sosyalizmê li ser van îdeolojiyê di çî kir feqet nagirin. Kurd baxlî dînê xwe ne, baxlî namûsa xwe ne, baxlî pêxemberê xwe ne. Îro Silêmanî jî me veya dî Xweda ji wan razî be. Ê vê programê jî ava kiriye, ê vê bernameyê ava kiriye. Ji komel jî em teşekkürê xwe dikin, em spasiya wan dikin. Xweda ji wan razî be. İnşallah wê vay sê sal çê dikin. İnşallah wê dewama wê were. Îro di salona de yî sibê inşallah wê derkeve meydana, li meydana. Çimkî em dinerin salon tije derve jî tije. İnşallah pêş ve wê derkevin meydana, li meydana jî çê bikin. Ev hunermendê Kurdistanê ê Îranê ê Tirkî ê vir gihaştin hev, en azından hev nas kirin. Hinkî hezkirin ket nava wan. Bî de em kanin di pêş de bi rastî em bi soranî jî hinek helbesta çêkin ser Resulullah. Ew jî kanin bi kurmancî, bi kurdî, bi kurmanciya me çêkin em ê ji hev bi vî awî jî faydê bibînin. Xwedê Teala ji wan razî be, wek me got Xwedê xêra wan mezin ke. İnşallah wek me got pêş de jî wê van tişta daha zêde bibe di nav Kurdistanê de. Îro ji cemala te dilê min bibirîne. Allah çi hebîbî çi tebîbî wî kewîne. Mislê te ne Adem ve ne İbrahim ne Nuh. Yusuf bi te mehbûb Yaqûbê şirîne. Yusuf bi te mehbûb Yaqûbê şirîne. Carek tu nezer kî min meskîn xerîbê. Berde me ji hepsû û ji zindanê derîne. Berde me ji hepsû û ji zindanê derîne. من شەهرامم، شەهرام سنەیی، خەڵکی سنەی ئێرانم. زۆر خۆشحاڵم لە خزمەتی جەنابتە و کەناڵەکەتانم. هەر پرسیارێکت بێ لە خزمەتە. وەڵا کارنەڤاڵێکی خۆش بوو لە خوا بەزیابێ. ئەو گەنجانە کە هەمویان بە عەشق و شۆرێک باشەوە دێنە ناو ئەو کۆبوونەوانە بە شعارێکی بەرزەوەیین کە ئێمە عەبدی خوای ئومەتی پێغەمبەر صلی الله علیه وسلم. تکامان لەو جەماعەتە ئەوەیە کە هەر کەسێ خۆی بە مسلمان ئەزانێ برای مسلمانی بە غەیری مسلمان نەزانێ، لە تونوتیژی خۆی بپارێزێ، لە ئیفراتیگەری خۆی بپارێزێ. بۆ پێغەمبەر ڕەحمەتە بۆ عالەم، ڕەحمەتە بۆ هەمووی عالەم. چییە؟ دوو نەفەر لە مزگەوتێکان نوێژەکەن کە چییە بینی ئەمیان لەگەڵ ئەویانە عەقیدەکەی یەکێ نییە، نوێژەکەی لێ تێکە چێ. لەبەر چییە؟ لەبەر ئەوەیە کە ئینشاءڵڵا ئەم جۆرە کۆبوونەوانە بێتە باعیسیەوە، بێتە هۆی ئەوە کە خەڵکی مسلمان دەست لە ناوی دەستی یەک بن. هەر تەواو ئەوە شعاری ئەم کارناوەڵەیە. سڵاو و ڕێزێ و تایبەتم هەیە بۆ ئەهلی دیار بەکر. زۆرم پێخۆشە لە خزمەتتان بم، ئینشاءڵڵا یەم بۆ لاتە. يا خير من دفنت بالقاء أعظم فطاب من طيبهن القاع والأكم. نفسي الفداء لقبري أنت ساكن فيه العفاف وفيه الجود والكرم. بڵێن يا رسول الله يا حبيب الله يا نبي الله. جارێ تر يا رسول الله يا حبيب الله يا نبي السلام عليك يا رسول الله. السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله. السلام عليك يا رسول الله. السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله يا نبي الله. زی سڵاو و ڕێزم هەیە لە خەمەتی هەموو بینەران و بیسەرانی خۆشەویست. گروپی شەمسین لە ئێرانەوە لە شاری سنەی سەربەرزەوە هاتوین. ئەو شتێک کە تەقدیم دانی ئەەکەین مەتحێکە لە مەتحی پێغەمبەری خوا إن شاء الله. يا رسول الله سلام عليك يا حبيب الله روحنا فداك روحنا فداك يا رسول الله سلام عليك شيء كعبة الله.